Kembali lagi di channel saya. Kali ini saya akan upgrade RAM si Lenovo IdeaPad 320. Saya akan upgrade dengan RAM 4GB DDR4 biar total RAM-nya menjadi 8GB. Langsung saja. Yang pertama, kita sediakan alat-alatnya. Yang pertama adalah RAM. Yang kedua adalah obeng. Dan yang terakhir adalah magnet. Biar baut-bautnya tidak kemana-mana. Langsung saja kita buka cover belakangnya dulu. Dan yang terakhir baut ini untuk melepas DVD RW-nya. Selanjutnya kita lepas DVD-nya. Oh ya, alat yang terakhir itu adalah untuk membuka cover ini. Bisa dari bekas kartu koordinat dan lain sebagainya. Agak susah sedikit, bahannya dari plastik yang tipis. Selanjutnya tinggal tambahkan RAM pada slot RAM di sini. Saya menggunakan RAM merek Tim Elite 4GB DDR3 4GB DDR4 dengan frekuensi 2133 MHz. Oh ya, ini pada video sebelumnya saya unboxing RAM ini. Langsung saja kita pasang. Di dalam kemasannya ada tentunya RAM-nya, ada panduan pemasangan dan berbagai produk tim lainnya. Cukup mudah memasangnya, tinggal sesuaikan rongga ini dengan rongga yang
di slot. Proses instalasi RAM sudah selesai. Sekarang kita kembalikan ke seperti semula dengan memasang covernya. Sebelum video ini berakhir, saya akan mengingatkan bahwa kalau suka video ini tekan tombol like, kalau tidak suka tekan tombol dislike. Kalau ingin tahu apa saja yang video kedepannya, tinggal tekan tombol subscribe. Maaf, baterainya habis. Sekarang kita lanjut. Langkah terakhir adalah memasang covernya kembali. Terakhir, jangan lupa masukkan DVD-nya kembali. Dan kita kunci. Sudah selesai pergantian mengupgrade RAM-nya kali ini. Oh maaf, kebalik. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat, semoga ada faedahnya. Dan sebelum saya akhiri, jangan lupa like kalau suka, dan jangan lupa di subscribe channel ini untuk mengetahui apa saja video yang akan muncul selanjutnya, dan jangan lupa tekan tombol lonceng. Terima kasih. Yuk.